Wow, is the presence of God in this place or what? Bueno, la presencia de Dios se siente, ¿no? So we were just talking next door about trusting in God. Estábamos hablando del otro lado de confiando en Dios. And all God desires, y todo lo que Dios above all desea us, de todos nosotros, is our trust in Him. Es nuestra confianza en Él. You know, we often think sometimes that muchas God veces pensamos que Dios answered a prayer, tiene la resolución a una oración, perhaps failed to do something that we wanted. O a lo mejor falló en hacer algo que le pedimos. I'll tell you what, folks, that's not what's going on. Les voy a decir, eso no es lo que está sucediendo. It's that we're not allowing Him to take care of things that He wants to take care of. Es que nosotros no le permitimos que arregle las cosas. Whether it be out of fear, sea de temor, being afraid to let go and be vulnerable, tener temor de soltar las cosas, ser vulnerable. Just release all fear. Suelta todo temor. Trust in Him. Confía en Él. Psalms 56:3. En Salmos 56:3. Says, when I am afraid, I trust in you. Cuando yo tengo miedo, yo confío en ti. If you want positive changes in your life, quieres cambios positivos en tu your vida, relationships, en relaciones, your job, en tu trabajo, your finances, en tus finanzas, put all your trust in Him. Pon toda tu confianza en Él. When we submit cuando nos sometemos, our full and unconditional trust todo nuestra in God, confianza total en Dios, just watch the amazing and powerful things He will do. Nomás ve las cosas sorprendentes y maravillosas que va a hacer. So just try Him. Nomás confía en Él. Trust Him. Confía en Él. Pruébalo. Amén.